Mark bersija koktuma kaham, Mark remsa, baptisma renai Johnny saklaima. Kaitorni Sajla Jisu Kristoni koktuma kaham sengma. Abo iseya diari hai hwnwi si kalangma haise. Naidi angni nisilai sikang ani koktunaino rohor tongo. Bonini lamano jugalnai. Hasing panthoro sotoni sanai khoroksani khorang. Subrani lamano jugaldi. Bini lama rongno kepleng khlaidi. Baptisma renai John hasing panthoro nukjagei. Sumsorok nakar jagnani bagai kha kifilmani baptismano tui saklai faikya. Judia genangni borok te Jerusalemni bebak borok bini thani thangai sak-sakni sumsok rokno gosiwi Jordan timao bo bai baptismo rwkha. John ni kanmung chumung wngkha mangingang bikhumuni tei muibukuni buduk bai bwchango phanjak bini chamung wngkha Kwthar bai bolongni piya bwtui. Bo hai hwnwi saklaikya ani slai phan ganang khoroksa ani ulo phai tongo ang kongui bini yaklapni buduk khengna phano chugya ang norokno ti bai baptisma ro phia bo khenorokno phola Kwthar bai baptisma renai Jisu-ni baptisma a sallogo Jisu Galilini Nazareth-ni phai Jordan timao John bai baptisma rwkha Jisu tini kasadropo sukna ha phiogui rwjakmano tei phola pharokha birkhlai bini sakao ba phaimano John nukha tei chukna hani hai hini khorong khuksa khnaka nung ani khasukni sajla angnono belai khe khafurjago Jisu belukjakma logi logi no phola Jisu-no hasing panthoro tlangei thangka bo hasing panthoro nokha salbrisi shaitan bai belukjakha aro bo bolongni malmatarok bai tongmani hake swairok phai bono seba khlaifekya Jisu Galileo bini samung chengrama John romi khajakmani yaglo Jisu Galileo phai Kaitorni koktuma kahamno hai hini saklai phaikya jora ngsuka Kaitorni ha sampawi phaikya sumsokni kha kifulei koktuma kahamno poito khlaidi Jisu pula ringmani sagri rok Jisu Galili tuibong rungkuk tui lai tongphuro bo Simon bai bini takhuk Andrea tuibomo se bui tongmano nuhurka Tamni hwnba borok wngkha aromnai rok Jisu borok no hai hini saka ano rwkthardi hake ang norokno borok romnai snamnai dogi logi no borok ni cherok no yakarei bono rwktharlaikya aro ni tei kisa haksal thangkeno bo sebedini sajla James bai bini takhuk John no nukha borok ni rungno cherok snamui tonglaimani logi logi no Jisu borok no boringkha hake borok bufa sebedino munirok bai rungo yakarei klangei Jisu-no rwkthari thanglaikya phola haimya bai kolobjak borok Capernaum thanglaikya tei sabat sal aike Jisu synagogue habui phurungkha borok bini phurumungno tui belai wana jaglaikya Tamni hwnba bo kereng kurung hake phurungyawi khoroksa odhikar ganang hake se phurungkha aphuruno phola haimya bai kolobjak borok khoroksa a synagogue tongmani bo hai hini chirikhoka o Nazareth-ni Jisu nungsung bai tamo samung tong nungsungno sokormanani bagui de phai nung sabo hwnwi ang saimano nung Kaitorni aroni Kwthar kuk Jisu a phola haimyano hai hini sawi dam rwkha siring ungdi tei bini bisingni ongkhori phaidi hake a phola haimya bono lengrui tei sotonoi chirukhogui bini bisingni ongkhori phaikya borok bebakno mulang chawi borok kiching borok omotamo odhikar bai kaisa phurungmung kwtal hwnwi salaikya bo phola haimyarokno phano dagiwo hake borok bo bono ma khnawo logi logi no Galili amsai gnangui Jisu-ni borom sinijak mung pirjangna chengkha Jisu Simoni nogo borok kwbang mano hamrama synagogue ni kutului thangma logi logi no borok Simon bai Andrea ni nogo James bai John no logi tui hapka
Afro simoni bukrazik lumui thiyamo klaijak. Borok logi logino Jisu-no bini kok saka. Jisu bini thani thangai yak romui bono chochawi tisaka. Afro no bini kulum sarika. Hakhe bo borok no seba khlaina chengkha. As sanjawo sal hapke no borok Jisu-ni thani beba kulum kusa gnang rok no tei muta hemberok bai kolobjak rok no tubukha. Tei aulini bebak borok dugar buskango kuthum laijak wngkha. Jisu podre pod kulum kusa gnang rok no hamrokha. Tei kwbangma mutai hemberok no bo rwkhlaikya. Bo mutai hemberok no kok sana rwliya. Tamni hwnke Jisu sabo hwnwi borok saimanjak. Galileo berawi kok kwthar pirma. Phungo belai mrak wngwi tongphru no Jisu bachawi nokni ongkhorwi borok kwrwi thaio thangwi aro surikha. Yangkhe Simon bai bini logi songrok bono naitungna bagwi ongkhorwi thanglaikya. Borok bono nukheno hai hini saka. Jotono nono naitugwi tongo. Jisu hai hini sapirka. Phaidi singana gini ali rogo bo thanglayano arabo ang kok tuma kaham pir thai klayo. Omoni bagwi se ang ongkhori phaimani. Hakhe Jisu Galili gnangwi borokni sinagog rogo thangwi kok tuma kahano pirikha tei muta hemberokno bo rwkhlaikya. Bedi chaja khoroksano Jisu sapsutra khlairima. Bedi chaja khoroksa bini thani phaiyi yasku sungwi hai hini koikha. Nung khatchongkhe ano sapsutra khlai rimano. Jisu khairukjak sugui yak phologwi bono tangwi hai hini saka. Ang khachongo sapsutra wngsidi. Logi logino bini biadi sarewi thangka. Hakhe bo sapsutra khlaijaka. Aboni yagulo Jisu bono krakhe huskhlai ruwi hai hini sawi logi logino rohorka. Khnadi nung khoroksana phono mungsata sadi. Pia nung thangwi nini saksangno osaino phunugwidi. Tei nung sapsutra wngkha hwnwi borokni thani saki wngwi Moses dagimatwi hiyaliya phreidi. Pia bo fataro thangwi o kokno piri phang phangkhe saklaina chengkha. Aboni bagwi Jisu ali khungsao phano nukjagwi thangwi manliya. Hakhe bo aulini fatar kamio tongwikha. Tei joto phasingni borok bini thani phailekya. Mark remni Jisu sak bormayano hamruma. Kisa salokni ulo Jisu Kafarnaumno kifli sakai phuruke bonogo tongo hwnwi kok pirjakha. Hakhe asik borok kwbangma kuthum laijakni bagwi arote achuk thai kwrikha. Duglam buskango phano kwrikha. Afruo Jisu borokno kaitini kok piri tongmani. Afru baksa borok sak bormaya khoroksano borok khorok burinyo balrwi bini thani tubulaikha. Phiaba borok kwbangma ngwi tongmani bagwi borok bono Jisu-ni thani tlangwi manliya. Haini bagwi borok Jisu-ni saka dikholni nukhung splawi bwlam khlaikya. Tei borok a sak bormayano mokholmani wayungno tolawo nongkhori rohorka. Jisu borokni poito no nugui bo a sak bormayano hai hini saka. Sajla nini sumsok rok nakarjakha. Aro achugui tonglainai kerong kunrongni bere baksa kha bising bising hai hini sungui tonglaikha. Tamo ungui o borok omo haike kok saitong. Omo kaitono kebangui kok sitra sama klayo. Kaitono karui tei sabole sumsok rok nakarman. Jisu bini phalawo borok kiching borok o kok sumung rokno tui kok salai tongo hwnwi saimannai bo borokno hai hini singka. Tamo ungui norok omo tui sumung rokno norokni khawo ma singlai. Asak bormayano bomono samani laikuk nini sumsok rok nakarjaka hwnwi sama de eba bachawi nini wayung khosawi himdi hwnwi sama de. Tamukhe o sungsaro sumsok rokno nakarnani odikar borokni sajlani thani tongo hwnwi
norok saimanthong hwnwi Jisu a sak bormayano hai hwnwi saka ang nono sawo bachadi tei nini wayung khosawi nogo thangdi hake bo bachaka tei logi no joto borokni bwskang tei bini wayung no khochawi phataro thangka hake borok joto no belai mwlangchawi omoti chwng mungsaphano nuse nugyakho hwnwi sawi kaitono lopha Jisu lebino ringma Jisu teisa tibom rukungo thangpika bebag lukurok bono chor sake kuthum laikha hake bo borok no phurungka Jisu lama mariwi himui tongphuru bo Elfius ni Sajla lebino text thumnogo achukjak nugui bono haihini saka ano rwkthardi hake bo bachawi bono rwktharka ulo bo lebini nogo horni chamungchana achukphurwo gobangma text thumnai rok bai sumsok gnang rok phai Jisu bai bini sagirongni logi achuk laikha Tamni hwnba bongno ro thanai rogle gobangma Pharisi rokni bodolni kerong korong rok Jisu-no sumsok gnang rok tei text thumnai rok bai chalai tongmano nugui borok bini sagirokno hai hini sengka tamo ungui bo text thumnai rok tei sumsok gnang rok bai macha abono khnawi Jisu borokno hai hini saka kaham kurung tongnai rokni bagui doctor naingya phia kulum kusa gnang rokni bagui se nango ang soi borokno ringnani phaya phia sumsok gnang rokno se ringnani phayo okbuk sakhe tomano tui kok sungma baptism nai John sagi rok tei Pharisi rok khe okbuk sakhe tongui tonglaimani hake borok Jisu-ni thani phai hai hini sunglaikya tamo ungui John sagi rok bai Pharisi rokni sagi rok khe okbuk sakhe ma tonglai phiani ni sagi rok khe okbuk sakhe tongya Jisu borokno hai hini saka kaile bariwo nograni logi kaijengnai chela tongsak borok okbuk sakhe tongi manya borok ma de manno kaijengnai chela borokni logiwo tongui tongsak borok okbuk sakhe tongi manya tamukhe kaijengnai chela borok bai sikagi tlangjakma salrogo bo salsachik phayano a salo borok okbuk sakhe tonglainai kebo phano ri ksamo ri ktal thaibya Tamni hwnba ri ksamo thapani a ri ktal soklaijagui tebo hamyake sisik jagui thango kebo phano angur butui ktalno bo mukuni sula kchamo tonya hai khlaike a angur butui muikorno phatirnai tei angur butui ksarnai hake a muikhur rok bo chilai phila angui thangnai aboni baguino angur butui ktalno muikuni sula ktalno matono saborde tui kok sungma sabal chalchawo Jisu gombulungti thangmani borok thanglai tongtutui bini sagirok gogmutang chethrona chenglaikhya abono nugui Pharisi rok bono hai hini singka nasikdi tamo ungui borok sabat chalni kerongo khlaiya abuti rokno khlailai tong Jisu borokno hai hini kok kifilka norok ma poria khudiba David bai bini logi songrok ok khuijagui chamung nangjagui tongphuro tamo khlaikya hnai abiachar ochai bokhorok ngui tongphuro David Kaitorni nogo habui barukjak awangno chakha tei bini logi songrok no bo awang kthano baksa charkha abo kerongo khlaiwi Tamni hwnke abo ocherok simiche chaimano tei keboya hake Jisu hai hini saka sabat bororokni bagui se snamjago phia bororok sabatni bagiya abo baino borokni sajla wngkha sabatni bo subrai Mark remtham yak hoichajak borokni kok Jisu sinagogo teisa hapa aro yak hoichajak borok khoroksa tongmani borok Jisu-no chaya berna bagui bo sabatni salo bono hade hamro hwnwi nahari tonglaikha Jisu ayak hoichajak borokno bwskango phaidi hwnwi saka
Hakhe Jisu borok no hai hini singka bomo kerango klai sabat chalo samung kaham khlaima de eba samung hamya khlaima de langma no muthangma de eba butharma de tamukhe borok siring siring ungui tonglaikha Jisu joli jagui yang ayang borok no nasika borok belai busthaisa ungma bai Jisu bele kha khamjaka Hakhe bo ai yak hoicha jak borok no hai hini saka yak pholok di bo bini yak pholoka Hakhe bini yak kaham ungui thangpika Pharisi rok logi logi no phataro thanglai bono bahake sokomrui mano hunui Herod no dainai rok bai kok sablaikha Tuibom rungkungo luku kubangma Jisu bini sagi rok bai tuibomo halam rwkha Hakhe Galilini luku kubangma bono ruk thalaikha bo bebak khlai tongma rok no khnawoi Judiani Jerusalemni Indumini Jordani ayengnarni tei Tayar tai Sidon ganagini ni luku kubangma bo bini thani phaikya lukurok Jisu-no khapurmaya tikhe bo bini sagirok no rungkhungsawo jugalei tondi hinka Tamni hwnba bo borok kubangma no hamrumani bagui kulungpasa gnang rok bono tangna hnui kesebui bini phasing phai tongmani phola hambyarok bono nuk burum burum no bini bwskango klai nung Kaitorni Sajla hwnwi chiri khoka tamokhe Jisu borok no bono sinina taridi hini krakhe dagikha Jisu sini rok no chongma Jisu hatai sakao kasai thangui bonangmani borok no bini thani ringkha Hakhe borok bini thani phaikya Hakhe bo bai tongna bagui kok kwtharpina rohna bagui tei mutai hemberok no rwkhlainani odhikar rwna bagui chini rok no chongui borok no chongkhorok hni bumungbo pharka omorok wngkha bo chongmani achini rok Simon bo bono Peter hni bo bumung pharka Sebedini Sajla James bai bini takhuk John Andrea Philip Bartholomew Mathai Thomas Alphaeus ni busla James Thaddeus Kanan ni Simon tei Jisu-no romnai Judas Iscariot Jisu bai Belzebul abuni yaglo Jisu-no go thangka Hakhe lukurok thanchake phaipika haini bagui borok mai phano chai manliya bini nukhungni borok omono khnake no borok bono yak narana bagui thanglaikha Tamni hwnba bororok bo kobor ungui thangka hni salai tongmani Jerusalemni phainai kerongkunrok hai hni salai tonglaikha bo Belzebul bai kolobjak mutai hamyarokni bokhorok baise bo mutai hamyarok no rwkhlaio Hakhe Jisu borok no bini thani ringui rungthongma rok bai saka Shaitan bahake shaitan no rwkhlai mannai tomung bugra harok borokni bisingo no pheri kaglakhe a bugra harok tongui simanglak tomung no khungsao bo bini bisingo no kaglakhe a nok tongui simanglak shaitan bo saksang no kebungui bachakhe tei kaglakhe bo tongui simanglak tamukhe bini paithakse sokpaikya borok khoroksa phano phangnang khoroksani nogo habui sikang a phangnang borok no khayawi bini rangri rok segui tlang manglak bo khajake simise soino adokni khogui mannai ang kubui no norok no sawo borokni sumsorok tei kaitono kebungui kok sitra samarok bebak no nakarjaknai phia khoroksa sik phano phola kathano kebungui kok sitra sake nakarjak phlaiglak tei paiphlaiya sumsokni majra berjaknai Tamni hwnba bini bisingo phola hamya tongo hwnwi borok saka Jisu-ni kubui nukhungni borok afro Jisu-ni buma bai bini takhuk songphai phatara bachawi borok rohorui bono ringkha lukurok Jisu-no chor sake achuklai tongmani Hakhe borok bono hai hini saka nini ma bai nini takhuk tei bukhuk song nung bai malainya hwnwi phataro tongo Hakhe Jisu hai hini singka sabo ani ama tei ani takhuk song bo bono chor sake achugui tongnai rokno naisigui hai hini saka orose ani ama tei ani takhuk song sabo Kaitorni musungtui tong
a borok se ani takhuk ani bukhuk tei ani ama. Mark Rembrey Busli Sarnani Lungtoma Jisu Teisa Tibong Rukungo Atsugui Frungna Chengpika Luku Kubangma Bono Chor Sake Kutum Laima Bai Borungo Kasawi Atsugui Bebag Lukuroke Tibom Rukungo Tongkha Boborok no Rungtoma Bai Kubangma Mani Kuni no Tui Frungna Chengkha Te bini Frungmung no Boborok no Hai Hini Saka Kunju Kai Knadi borok khoroksa busli sarnani ongkhorui thangka hakhe bo sarpro baksa busli rokhe lamao klaikha hake tok rok phai aborok no chawi paibekha tei busli rokhe habang thaya holong bulungo klaikha aro habang thayani bagui aborok daktino bumuk perkha phiaba sal kasakeno aborok khamprawi thangbaikya tei yarang krini bagui aborok hoisawi bo thangbaikya tei busli rokhe buslungo klaikha hake busurok tor sawi aborok no kholobui khibika aboni bagui bthaibo thailiya tei busli rokhe hakka hamo klaikha aboni bagui bthaibo thaikya abo tori logui eri kthamsi doksi tei rasa gobang bthai thaikya jisu hai hini saka khunju gunarok khunju kai khnatung rungthongma rokni khakama jisu saichingke tongma jora chini sage rok bai bono chor sake achugi tongnai rok rungthongma rok no tui bono singlaikha jisu borok no hai hini saka kaitono hani hui tonja kokrok no norok no saiman rwkha phia buini bagui khe joto rungthongma bai se sajago abo borok soino mokol kaisumui nasik phano nugui chongin mania tei borok soino khunju kaisumui khna phano romui chongin mania tei hake borok khak kiphilia ngui nakar jagya ngnani bagui se jisu borok no hai hini singka norok o rungthongma no romui chongin mania deiba hunke norok bahai ke bebag rungthongma rok no romui chongin mannai busli sarnai boko kwthar saro borok ko kwthar khna puro borokni bisingor sarjakmani o ko kwthar no soitan logi logi no segi tlang thango omuti bororo wngkha lamao sarjak ko kwthar hai borok ko kwthar khna puro logi logi no khapang srangjagui aborok no yachago omuti bororo wngkha holong bulungo sarjaknai ko kwthar hai phia omorokni yarung krini bagui abo srapsa simise daragui tongmano ko kwthani bagui tekto eba satukjak mung phaike borok logi logi no yakar thango tei borok wngkha buslungo sarjak busli rok hai borok ko kwthano khnao phia sungsani tomung chamungni mansungma bai tei rangri rok no mogol thaima bai tei podre podmani khuni rok mana muchungma khawat khabui o ko kwthano kholobui bthai thaise sukphano thainmania tei khlairuo o borok wngkha hakka hamo sajaknai busli rok hai borok ko kwthano khnawi abono yachagui kthamsi doksi rasa kabangkhe bthai bthaio topung bai thuklubjak chati jisu borok no hai hini singka chati no topung bai thuklubui tonnani eba khe chuki tolawo tonani bagui de tubujak abono thopna sakao tonani bagui yadiba tamni hinke phunuk jagyawi hui tonjak mungsapano gurui pohro tubuna karei nukjeya sijagya tikhe huijak hokjak bo mungsapano gurui khunju gunang rok khunju kai khnatung tei jisu borok no hai hini saka norok khnamano khunju kaidi norok buino sujak mung roma tuino norok bo asukjak mung no mannai abni slai tebo kobang norok no rjaknai tamni hinke tongnai rok no tebo rjaknai phiaba mungsapano guri rok ni khe borokni tongma rok no phano borokni yakni segi tlangjaknai tor loknai buslini rungthongma jisu hai hini bo saka
Kaitorni ha wngkha borok khoroksa hao bwsli sahari rwma hai a borok horo thuo tei salo bachao phia bo chiaoino bo bwsli bumuk peri torui phaio ha bini bai thangui no swkang bumukni bokong aboni yagulo borsok aboni yagulo khe bwthai kupulung bwtang bokhorok rokni ongkhor ruo maislam munfuruke ranani jora phaisok paimani bagui bologi logino sekra bai rana thango horoa bwslini rungthongma Jisu hai hwnwi bo saka जों Kaitorni hano tamo bai sui saiman eba abono bomotui rungthongmano thepawi saiman Kaitorni ha wngkha horo bwsli kolsa hai abo hawar sajak puruke haingo tongnai begbak bwsli rongni slai bwsakuk bwsli hai ingtati phano abo sarjake tori logui joto bufang buthup rongni slai kotorkuk ungo hake no baro birui tongnai toksa tokti rok aboni saklomo bothop thummana tui khe bedek ongkhoruo rungthangma rongo tui phurungma borok khnai tongui manmani bagui Jisu omotui tebo kwbangma rungthangma rokni bisingtwi borokno kok sai khna rwkha bo borokno rungthangma rok bai simise kok saka tamokhe bo bini sagi rok simi tongphuruke borokno joto kokno sukrubui sawi khna rwkha Jisu nokbar kotorno thakrma a salo sarik ingkheno Jisu bini sagi rokno hai hini saka himdi जों tibomni ayeng naro thanglayano hake lukurokno khibi klangui borok bono borokni logi bo achugui tongma rungbaino tlangui thangka kubun rungrok bo bai aro tongmani nobor kotor belai khe sipsawi phaikya hake tui juar kawi rungo bo phai tongma bai rungo tui pungui tongkha tamokhe Jisu rungni khama phaisingo kobongo bokhorok berawi muktri thangjak sagirok bono sosawi hai hini saka phurungnaisa जों sokomar jangna nai tongmani no nung khakai naya de Jisu sisawi no barno damorokha tei tuibomno hai hini saka kchang di siring ungdi hake nokbar thaka tei aro kchang kchang ungsuka Jisu borokno hai hini singka norok tamni kirijak tabuk phano de norokni poito kurikho hake borok belai khatung khaja ungjagui borok kiching borok hai hini salaikya hake bo sabo ungkhana nobar bai tuibom phano se bini kokma khnao Mark Remba Jisu mutai hamya bai kolobjak jera senchano hamruma borok tuibomni ayeng nani jera senchongni amsayo phaikya Jisu rungni ongkhor baima logi logi no mutai hamya bai kolobjak borok khoroksa mangkhor bulungni ongkhori bo bai malaikha bo mangkhor bulungo tongmani khoroksa phano bono sorni buduk bai phano khawi narak manliya bini yakung yakno kwbang jorawono sorni buduk bai sorni hatrai buduk bai khawi narakmani haipano bo a sorni buduk no sasui khibuo tei yakungni sorni hatrai buduk no bo kocho kocho ke sbai khibuo tei bono mecheni mannai kebo kurikha horbai salbai bo joto jorao mangkhor bulung rogo tei hatai rogo chirikhogui tei sak sak no holong rok bai huprewi ksaklairi tongmani haksalo tongtutui bo Jisu-no nuhurkeno khaisigi bini buskango thangui bo mukhya hake bo bini khorang soton chugui hai hini chirikhoka kujugo tongnai Kaitorni Sajla Jisu nung angbai tamo samung tong Kaitorni mungwi angnono koijao ano satok pitok ta khlaijadi Tamni hwnba bo bono mutai hamya nung o borokni bisingni ongkhori phaidi hwni saka hake Jisu bono nini bumung tamo hwni singka bo hai hwni kok kipilka ani mung wngkha legion Tamni hwnba जों kwbangma tongo
a mutai hamya bai kolobjak borok borok no a amsani rwkhlaita rohorjadi hwnwi Jisu-no belai khe khanangui koikha afru aroni harbratui wak bodol kotol dolsa ada salai tongmani a mutai hamberok Jisu-no hai hwnwi koikha chwngno o wak rokni bisingo rohorjadi chwngno borokni bisingo hapna rwjadi Jisu borokno rohorna choikha hake muta himerok ongkhorui wak rokni bisingo habuikha hake a nwisai katutui wak bodol harbratui ongkhorlai tuibomo glugui theibaikha wak mrwngnai rok khaisigui aliwo tei kamirogo thangui a wngmarokno khupurui sawikha hake borok a wngmarokno naina hwnwi phailaikha borok Jisu-ni thani phaiui mutai hamya bai kolobjak a borokno ara achukjak nukphaikha legion bai kolobjak a borok richum kanjak tei soike wansukman phitjak nugui borok kirijak baikha a mutai hamya kolobjak nai borok bai tei wak rok bai wngmarokno nugnai rok abono sai khwnarwkha hake borok Jisu-no borokni gana ginini amchairokni kutului thangsidi hwnwi koina chenglaikhya Jisu rungo kasawi tongphuru a mutai hembya bai kolobjaknai borok bono bini logi ma tongthung hwnwi koikha phiap Jisu bono twinya gosia wngui hai hwnwi saka nogo nini kiching chongni thani thangdi hake subrai nini bagui busur khlaikha tei bonono busur khairungma bai phunuka abono borokno saikhna rwidi bo arni kutului thangui Jisu bini bagui asuk khlaima rokno bo deka poliso pina chengkha abono khwnanai rok jotono wanajak baikha buri busa khoroksa munthakjak phima tei burima khoroksa hamrujakma Jisu rungbai haino hai ayengnaro lai thangpike luku kubangma bono chor sakhe kuthum phaikha bokhe tuibongana bachai tongmani afuru sinagogni tifangrokni bisingni jairus mungwi khoroksa phaiui bo Jisu-no nukheno bini yakung yaphongo khlaiwi haino hai o kokno sawi koi mang tongkha ani sajukni langma chonan nai tongkha nung phaiui nini yak rokno bini sago bera phaijadi hake bo hamano tei bo kwthang tongano hake Jisu bo bai thangka luku kubangma bo bono rwktharlaikha hake bono keserebe khlai tonglaikha afuru aro nokha bisisini romui risuma thagya wngma bemar bai birma nangjagui tongnai burima khoroksa tongmani bo kwbangma doctor rok bai naijagui bini tongkurui bebak baijak baikha haipano bo hase hamliya phia tebo se derasiwo bo Jisu-no tui khwnaka hake bo lukuni bisingo thangui Jisu-ni uklok tei phaiui bini dulaino tangphaikha Tamni hwnba bo kha bising bising hai hini saka tomung ang bini ri rok ma tangkheno ang hamui thangnai logi logino bini ri suma thagya wngma bemar abo thaka hake bini bemarni hamrujaka hwnwi bo bini busago saimankha Jisu bini bisingni phan ongkhorui thangmani no saimanma logi logino lukurongni phaising uphilui hai hini singka sabo ani ri rongno tangkha bini sagirok bono hai hini singka asuk borok nono kesire bekhe dagari tongman nugui phano ano sabo tangka hni nung bahai ke singiman sabo tangka hni naina bagui Jisu yang ayang naharka tamukhe a burima bini tamo wngkha abo saimannai kirima habjagui goluitutui bini buskango klai phaikha tei beba kubui kokno khupurui saka Jisu bono hai hni saka sajuk nini poitoni no hamrwkha kha kwchangui thangdi tei nini bemarni hamdi Jisu o kok sawi tongphuru tüifangni nokni baksa borok phaiui hai hwnwi sapaikha nusajuk thüithangkha phwrwngnaisano tei tamni tektorui tong borok samono khana horui Jisu sinagogni tüifangno hai hwnwi saka ta kiridi poito simi khlaidi
Peter James tei John no karei Jisu tei khoraksana phano bini logi rwktharna rwliya. Borok sinagog tifangni nogo sokpai kheno bo aro urum durum tei amang chimang wnglaijak. Tei sotoni kablai koglai wnglaijak nuguikha. Nok bisingo habui hai hini saka norok tamo wngwi urum durum tei amang chimang tei kablai koglai wngwi tong. O chirai kwthaiya phiya thuise tongo. Borok bono mwnwi laikha. Tamo khe bo borok jotono no phataro tikhlai rohorbai kheno sraini buma bufa bai bini logi tongnai rokno simi tlangwi a chirai tong thani o habuikya. Bo chirani yagromui bono hai hini saka tali thakum abokhe o buri busa basa de hinmase logi logi no a buri busa basawi himna chengkha. Bini umor wngkha nokha bisisi nei. Omo wngmano nugui borok belai no wana jakbaikha. Jisu borok no omono tui kebono ta siridi hwnwi krak khe dagikha. Tei a buri busano mungsasuk chajaknai rwdi hwnwi chakha. Mark Remdok Nazareto Jisu-no yachagya wngma. Jisu aroni kutului bini sakni kamio phaikya. Bini sagi rokbo bono rwktharlaikha. Sabat chalo bo sinagogo phwrwngna chengkha. Hakhe bini kok khwnanai rok kwbangma mlang chawi hai hini salaikya. O borok omorokno boroni bebak mankha. Bono rwjakmani asik elem abo tamo wngkhana. Bini yaktui khlaijagwi tongmani o phanni samung rok abo tamo. Bo bufangni samung tangnai yadiba. Bo Maryni busla tei James, Joseph, Judas tei Simoni takhu yadiba. Bini bukhuk jwngbai baksa orotong yadiba. Omo hai salai borok bono chajagya wngjaklaikha. Hakhe Jisu borok no hai hini saka. Dieri rok borokni sakni kamio sakni sandai rokni bisingo tei sakni nogo karei kwrungsao phano borom rwkjaiya wngya. Bo khorokni khoroktam kulum kwsa gwnang rokni sakao yak berawi hamrwmano karei bo aro phanni samung aswk khlai manliya. Bo borokni poito khlaiya wngmano nugui belai wana jakha. Chonghor chini rokni barja bokjak samung. Hakhe Jisu kami burum burum thangwi phurungwikha. Bo chonghor chini rokno ringwi khorokni khe rohorna chengkha. Tei bo borokno phola hamya rokni sakao odhikar bo rwkha. Bo borokno lam rufuru raidang kongsano karei tei mungsasukno phano ta tui hwnwi dagikha. Awang buya boksi buya bwchango rang buya. Phiya yakungo yaklap kadi haipano kamchlui kangnini ta chumdi hwnka. Bo borokno hai hwni bo saka norok krungsa sukni no khungsa sugo hapke norok a amchani kutulya sak arono tonglaidi. Tumung krungsa sugo phano norokno lamsogya. Tei norokni kogrokno khwnana soya hwnke norok aroni kutului thangpro borokno kebengi saki rama hwnwi norokni yakung yafa tolani hadului no buprawi kabudi. Hakhe borok aroni ongkhuri thangwi jotono sumsok yakari khama kifilnai hwnwi saklaikha. Borok kwbangma mwtai hamyarokno rwkhlaikha tei kwbangma kulum kwsa gwnangrokno thokphului hamrwkha. Baptisma rwnai John thwima. Bugra Herod abono tui khwnakha. Tamni hwnba Jisuni bumung sini jagwi tongkha. Baksa borok khe hai hini salai tongmani baptisma rwnai John kwthini mwthangwi tisajakha. Aboni bagwi se bini thani omutui samung khlainani phanrok tongo. Tamokhe baksa borok omo Elijah se hwni salaikha. Tei rokhe agini diari rok haino bobo khoroksa diari hwni salaikha. Phiya
Herod abono khnakeno omo ang bokhorok tansurumani John se mothangai ticha jaka hwnwi bo saka. Herod sakbai thangno borokno rohorui John romui khawi alongo chobui tonkha. Tamni hwnba Herod bini takhuk Philip ni bihik Herodiya no kaijagui nakha. Tamni hinke John Herod no nini takhuk ni bihik no nungna mani abo kerongo khlaiya hwnwi sawi mang tongmani. Haini bagui Herodiya John no khakoi nasle jagui tongkha. Tei bono bothana muchungjakha. Phiaba bo manliya. Tamni hwnba Herod John no soi borok tei borok kwthar hwnwi sainmanui bono kirijakha. Tei bono kati rui tonkha. Bini kok khnapuro Herod belaikhe wana mawo klaikha. Haipano bo bini kok no khnana muchungjakha. Herod ni asaima solo bugrano kok chabui rwnai rokno tangnok tuidulnai rokno tei Galili ni tifang rokno chamung kotor panda charo furuke kaisa sebmankha. Herodiya ni bwsajuk ha phai musawi Herod bai bini nograi rokni khano tongthokrukha. Hake ha bugra a burino hai hini saka nungkhao muchungui mungsachuk phano ano sandi. Hake ang abono rwnai teibo bono jotoni bwskango hai hini smai tangui saklaikha. Nungkha muchungui mungsachuk phano ano sanke abo ani hani khaksa phano ungthung ang abono nono rwnai. A buri bwsa phatara ongkhorui thangui bumano ang tamono sannai hwnwi sungikha. Bini buma baptisma rwnai John ni bokhorokno hwnwi bono kokki philka. Logi logi no a buri bwsa bugrani thani doi kifuli thangui baptisma rwnai John ni bokhorokno tabungno piyango anoru phaidi hwnwi koikha. Bugra belaikhano kha khamjakha haipano bini smai tangmono narakna bagui tei nograi rokni bwskango kok rwmano narakna bagui bo a buri bwsani sanmano rwna soya wngna nailiya. Logi logi no bugra sebok ni bere sengkra khoroksano John ni bokhorokno tubudi hwnwi dagi rohorka. Bo alongo thangui bini bokhorokno tansuwi piyango tubui abono a buri bwsano rwkha. Hake bo abono bini bumano rwkha. John ni sagirok abono tui khnakeno borok phai bini mang kwthino tlangui mangkharo mokhli rwkha. Borok basaino Jisu charma. Songhorok Jisu-no chor sake kuthumlai borok khlaima rok bai phurungma rokno bebak bono sai khna rwkha. Borok kubungma phailai thanglai wngui tongma bai borok chamung chana phano jora manliya. Aboni bagui Jisu borokno hai hini saka norok simikhe kutului borok kwrui kurungsa thayo thangui srapsa lenglaidi. Hake borok simi kutului borok kwrui kurungsa thayo rungbaikhe lamrolaikha. Tamukhe borok kwbangma borok thangui tongmano nugui sinika. Hake bebak aulini borok doi himui borokni slai swkangno aro sogui tonglaikha. Jisu tuibong rukugo sokbai phuruo boluku kwbangmano nugui khairokjakha. Tamni hwnba borok muruknai kwrui mera rok hai wngui tongkha. Hake bo borokno kwbangma kokno tui phurungna chengkha. Jora lelei thangkeno bini sagirok bini thani phai hai hini saka omo borok kwrui kurungsa thai tei tabuk jorabo belai lerkha. Borokno gana gini ni kamirogo thangui borokni sakni bagui mungsachuk chamung paimana tuikhe borokno rui rohorsidi. Phiya Jisu borokno hai hini saka norok borokno mungsachuk chardi. Borok bono hai hini sungkha sungde thangui denari nuidani awang pai borokno charana nangno Jisu borokno hai hini sungkha norokni thani lebusuk awang tong thangui naidi borok nai hai hini sapaikha awang leba tei a makni tongo. Hake Jisu bebak lukorno sam kwkrang saka butu butuke achugrudi hwnwi sagirokno dagikha. Hake borok rasani butu tei bachini butu khlai achuklaikha. Jisu awang leba bai a makni no nawi chukna ho phasing naisaka.
tei a awang le barok no hamairi ruwui sakagui sagirokni yago a lukurok no rwna bagui yafarka tei bo a magri no borokni bisingo jotono thugui rwkha hake jotono op supungui chalaikha sagirok ura khung chini pungui awang kwbai bai a kwbai tongrukma rok no khochaka awang chanai rokni bisingo slarok simino basai kakha Jisu tui sakati himma yangkhe lukurok no yakar tui Jisu logi no bini sagirok no rungo kasarui tuibomni ayeng nani betsaidao bini slai sikangno rohorka lukurok no rui rohor baikhe no bo sirina bagui hatayo kasaka sarik wngkhe no rungtui bomo tikhlai laijak tongmani tei Jisuke hakungo saising tongmani bo sagirok no nobor gungurogui sipsawui tongma bkhak rungchogui tongmano nuhurui Jisu phung aichugo tui sakatei hwnwi borokni phasingo phaikya bo borok no lai thangnani hwnwi wansuka phia sagirok bono tui sakatei himano nuhurui borok abo burasa hwnwi khakaui chiri khoklaikya Tamni hinke borok jotono bono nugui belaikhe kirima chajak laikha Hakhe Jisu logi no borok no khator di omo angse ta kirdi hini saka bo borok bai rungo kasake no ano barbo thaka Hakhe sagirok belai mlang chabaikha Tamni hwnba borokni bwkha grak ungjak tei borok awangni kok no tuibo romui nainmanliya Jisu jena seretni kulumkusa gwnang no hamruma borok tuibong lai jena seretni hakungo sokpai arung no tuibong rungkungo digra rwkha borok rungni ongkhorkhe no lukulok logi no Jisu-no sinika hake boroka amsai gwnangui doi khaichigui kulumkusa gwnang rok no wayung baikhe Jisu tongo hwnwi khna thani o tubuna chenglaikhya hake Jisu thangmani kaimi burum ali burum tei khampa rogo thangthani o borok kulumkusa gwnang rok no hati rogo mokholui tonkha tei bini dulai busuk no phano tangrjadi hwnwi borok bono koi saka abono tangnai rok jotono hamrujak baikha Mark remsini susu songni siri sitini tongmung chamung Jerusalemni sokpaijak Pharisi rok bai baksa kerong kurung rok Jisu-no chor sake kuthum laikha bini sagirokni bere baksa yak suyawi chamung chawi tongma borokni mokolo klaikha Tamni hinke susu songni siri siti tongmung chamung no rugui tongnani bagui Pharisi rok bai bebak juice rok yak kahamke suyawi chamung chaya hatini mungsasuk paitubu khebo abono borok swkang suyawi cheya teibo khuri rok gola rok tei tamani mani rok no suma abotui kwbangma susu songni siri sitini tongmung chamung rok no borok rugui tonglaio aboni bagui no Pharisi rok bai kerong kurung rok Jisu-no hai hini swnglaikya nini sagir rok tamo ungui susu songni siri sitini tongmung chamung tuikhe tongyawi yak suyawi samung no chalai Jisu borok no hai hini saka phemlok nai rok norok no tui isaiya diari hai hini sui kalangmani abo busukse soikok ok borok borokni khuk bai ano borom ruo phiaba borokni bukharok le ang bai chaljakse borok ano haino se lobui khulumlayo tamukhe borok bai snamjak kerong rono se kaitoni kerong huni furunglayo norok kaitoni dagi mano yakari borokni sri sitini tomung chamung rokno se rugui tonglayo teibo Jisu borok no hai hini saka norok sakni sri sitini tomung chamung no rugui tongnani bagui se kaitoni dagi marok no yasegya wngna bagui lama naituklayo aboni bagui no Moses hai hini saka norokni ma phano borom rudi tei khorasa suk buma eba bufani hamya chaya sake bo masma thuinai phiaba
norokle hai hini sawo tomungno khoroksa suk buma eba bufano norok ani orni tamo chubachu tei naimung mana tongmani abo bebagno wngkha korban hwnwi sakhe a borok bufano eba bumano tei chubanani yogui thango omo haikeno norokni sitini tomung chamungno phurungui klangui kaitoni kokno kokbuksa khlaio tebo norok omo hai kwbang mano khlaio Jisu lukuno tei saringui borokno hai hini saka norok jotono khunju kai ani kokno khnadi tei kokno romui nahardi phatani bisingo habui borok khoroksano sitra khlaiwi mannai abutui mannai mungsa phano gurui phiaba borokni bisingni phatara ongkhori phaimya abose borongo sitra khlaio bo luku bai kaklai nogo hapkeno bini sagirok bono orung thongmano tui sungkha bo borokno hai hini saka phatani mungsasuk manui borokni bisingo happano abo a borokno sitra khlain manya hwnwi norok bo de romui manya wngui tong tamni hwnba abo borokni bwkha bisingo habya phia bohogo se habo ulokhe bwsakni nugulo ongkhorui thango omo satani Jisu bebak samungno sabsutra hwnwi saklaikya tei bo hai hini saka borok khoroksani bisini ongkhori phaimya abo se khoroksana sitra khlaio tamni hwnba borokni bwkha bisingni se sitra wansungmarok buitala wngma khokma borok butharma sinal chutar waijama kena wngma thenta tomung khima beheya tomung musulaima bunyumungui kok khaimya pirma kungchukma tei butuwani tomung rok ongkhori phaio omuti sitra tomung rok bebagno borokni bisingni se ongkhori phaio hake abo se khoroksana sitra khlaio siruphenisia jik burimani poito Jisu arni lamruui tayarni amsayo thangka bo no khungsawo hapka bo aro tongo hwnwi khoroksana phono saiman rwnani nailia haipeno bo borok bai nukjak yawi katimanliya mutai hembe bai kolobjak buri bwsani buma khoroksa Jisuni kok khnama logi no phaiwi bini yakung yapongo bom khlaiwi khulumkha a burima wngkha siruphenisia hawo asanyai juta poito dofani borok bo bini bwsajingni bisingni mutai hemyano rwkhlaijadi hini Jisu-no koi saka Jisu bono hai hini saka srairongno swkang sarajagra thung tamni hwnba srairongni chamungno nahari suirokno khitarui rwmani abo chaya phia a burima bono hai hini saka borom gnangsa srairongni chamungni bipring table tola tongmano phano suirokma chawo hake Jisu bono hai hini saka o kokno samani bagui nungthangsidi mutai hemyanini sajukno yakari klangkha bonogo kifli thangui bini bwsajukno thuyamo rokojak nuguikha mutai hemyabo bono yakari klangkha nathong khoroksano Jisu hamruma Jisu teyar amsani kifilui Sidon tikhe deka police amsani Galilini tuibom bokhak thangka borok khoroksa kok kahamke sawi manya tei nathongno Jisuni thani tubui bini saka yak beranani bagui koi saka Jisu bono simike lukubai sikagui tlangkha hake a borokni khunju bisingo bini yasi soraka tei khukti musui a borokni bwslaino tangkha hake Jisu chukna hawa naisawi hama kolok rohori a borokno hai hini saka ye fatta abokhai phiyok jakthun hunmase logi no bini khunjurok phiyok jakha bini bwslai khengrjakha hake bosrai srake kok saka Jisu borokno o kokno kebono phano tasade hini dagikha yangle bo borokno dagiriruk borok tebo khanangui o kokno piriruk borok sabaya barakhe mulang chawi hai hini salaikya bo bebagno kahamke khlaikya bo nathangno phano khnaruo tei kok payano phano kok saruo mar remchar borok
burisai-no Jisu sarama. A salrogo haino hailuku kubangma teisa kutumpuru borokni mungsapano chajaknai kwrikha Hakhe Jisu sagirokno ringui hai hini saka o lukurokno angkhairogo Tamni hwnba borok saltam kwrwngui angbai mang tongkho tabukhe borokni thani chajaknai mungsapano kwrwi ang borokno o khuijakhe nogo rui rohorke borok lamao lengui khlainai borokni bisingo baksa belai haksalni bo phaijak bini sagirok bono hai hini singkha o hasing panthoro asuk luku kubangmano जों बाहायके आवं सारो mannai norokni thani lep busuk awang tong hwnwi Jisu borokno singkha awang lepsini hwnwi borok kok kifilka Jisu lukurokno hawa achukdi hwnwi dagikha Hakhe bo awang lepsini naharwi hambai rwmani yagulo aborokno swkagwi bini sagirokni yago lukurokno thugui rwdi hwnka Hakhe borok aborokno lukurokno thugui rwkha borokni thani a chikon kisa tongmani bo aborokno hamai rwbaiwi aborokno bo thugui rwdi hwnwi dagikha borok o pungui chalaikha chamung kwbai bara tongrwkmano sagirok khochamani abo ura khungsini pungkha afuru chanai borok burisai katoti wngkha Hakhe Jisu borokno rohorka logi no Jisu bini sagirok bai rungo kasawi dalmanutha amsayo thangkha nugmari kaisani bagwi grak khe sanma Jisu-no amjungna bagwi pharisirok phaiyi chukna hani nugmari kaisa phunuk dihini sanai bobai tokrarna chenglaikhya Jisu phalao hama kolok rohorwi hai hini singkha o molni borok tamo ongui nugmarini bagwi ma san ang kubui kheno norokno sawo o molni borokno nugmari kaisapano phunukjaglak Hakhe bo borok bai kagwi rungo kasapiwi tuibomni ayangnaro lamrwkha Pharisi rok bai Herodni chakhini kok sagiri rok awon lek sapsuk phano tlangna pogui thangjak Hakhe rungo borokni thani awon lepsa simise tongmani Jisu borokno hai hini sawi huskhlai rwkha sisai tongdi Pharisi rok bai Herodni chakhino tuiwi huske tongdi chini thani awon kwrwini bagwise bo o kok sawo hwnwi borok kiching borok salaikya omono bukhawo saimanwi Jisu borokno hai hini singkha tamongwi norok awang kwrwini kok salai tong norok tabuk phano chongin maina khudiba eba chongwi romwin maina khudiba norokni khawa habya tuikhe asuk de raksai thangjak norokni mokol de tong haipano de nugya wngwi tong norokni khunju de tong haipano de khnaya wngwi tok norok muitu wngya diba ang borok basani bagwi awon leba swkakphuru kwbang torukmano norok ula kupulung khungbusuk ma thumkha ura chini hini borok bono kok kifilka tei ang borok burisaini bagwi awang lepsini swkakphuru kwbai tongrwmano norok ura khungbusuk ma thumkha ura chini hini borok kok kifilka haititi de norok tabuk sukphano romun maina khudiba hwnwi bo borokno singkha betsaideo Jisu mokol nugyano hamrama borok betsaideo phakya baksa borok mokol nugya khoroksano Jisuni thani tubui bono tangdi hwnwi koi saka Jisu a mokol nugyano yak romui kamini phataro tlangkha Hakhe bo a borokni mokolo khoktui silui bini sago yak berawi nung musasuk nude nok hwnwi singkha a borok naisawi hai hini saka ang borok rokno nugo haipano buphangrok himui tongma haikese nugo Jisu a borokni mokolo teisa bini yak berafika bo mokol chokchokhe naisika Hakhe bo nukfika tei bo jotono srai srake nukha Hakhe bo bono kamio phano ta thangpidi hwnwi sawi bini nogo rohorka Jisu-no tui Peterni gosima Jisu bini sagirok bai Caesarea Philippi kamirogo thanglaikhya lamao thangtui bo bini sagirokno hai hini singkha anole sabo hwnwi borok khunlai
baptisma rwnai John hwno tei rok Elijah hwno tei rok khe deri rokni bisingo khoroksa deri hwno hwnwi borok bono kok kifli saka bo borok no hai hwnwi singka phia norokle ano sabo hwnwi hwnlai nungno a Mesiah hwnwi Peter kok kifilka Hakhe Jisu borok no bono tui khoroksana phano ta sadi hwnwi krak khe dagikha Jisu bini thima tei thangwi bachamani kokno tui swkang sama Jisu bini sagirokno hai hwnwi phurungna chengkha borokni sajla belai kheno birman ma nangjaknai tei okra chakra rok ochai okra rok tei kerang kurung rok bai saknangya khlaijagwi ma butharjaknai phia saltamni sala bo thangwi bacha phinai Jisu omorokno bebak phang phang ke chaka Hakhe Peter bono simit langwi khorainya chengkha Jisu uphilei bini sagirokni phasing naisigi Peter no hai hwnwi khorai hwnka Soitan ani uklogo thangni tamni hwnke nungni bukhaw no Kaitorni wansungmawoya phia borokni wansungmawo se berawo Jisu bini sagirok bai lukurokno ringwi hai hwnwi saka khoroksa sukphano ani sagiri wngna muchungkhe borok sakni musungmarokno yakare tei sakni krishna bali ano rwkthartung tamni hwnba sakni langmano muthangna muchungnai rok borok abono gamajaknai tamokhe ani bagwi tei koktoma kahamni bagwi sakni langmano gamajaknai rokhe borok se sakni langmano muthangwi mannai Hakhe borok a sungsarni bebakno manbai sugwi phano sakni langmano gamajakhe a borok tamo manma klai soino borok sakni langmani bagwi tamono rui slai mannai ano tui te ani kokrono tui laisijangnai sumsok kuplung tei tomung sitra tongnai omolni borokno borokni sajla bo bini buphani chungsasao kwthar swari rok bai phaipuruke bo borokno tui laisijaknai Mark remsuku Jisu borokno hai hwnwi saka ang kubui kheno norokno sawo oro tongnai rokni bere baksa Kaitorni ha phangnang ngwi phaimano nugyasak theigelak Jisu ni mang filjakma Jisu saldokni ulo Peter James tei bini takhuk John simit langwi kusuk hatai thaisawo thangka Hakhe bo borokni mokol bwskangono bini mang filjakka tei bini rirokhe o haingo khoroksa sukphano phursarwi manya tike kufur wngwi singsawi tongkha tei aro Elijah bai Moses nukjak phaiwi Jisu bai kok salai tongkha afro Peter Jisu-no hai hwnwi saka phurungpha jung oro tongmani abo chini bagwi kahamno jung oro tongthai khungtham tanglayano nini bagwi khungsa Moses ni bagwi khungsa tei khungsa ke Elijah ni bagwi bo tamo satai klai bo abono sainmanya wngwi thangka tamni hwnba borok kirima habjagwi tonglaikha afro chumui dolasa borokno kobol phaikha Hakhe a chumui bisingni hai hwnwi khorang khuksa khnakha bo ani khasukni sajla bono khunju kai khnadi asum sakhe sagrirok yang ayang nahar phano Jisu-no kare tei khoroksana phano nukliya Elijah phaimani kok borok hataini ongkhori phai tongphuru Jisu borokno hai hwnwi dagikha borokni sajla kwthini thangwi bachaya sak norok o phunukjangma no kebono phano ta sadi o kwthini thangwi bachana hwnmani abo tamo kok wngkhana hwnwi singtwtwi borok bukhawo o kokno chobwi tonkha Hakhe sagirok Jisu-no hai hwnwi singlaikya tamo wngwi Elijah se swkangma phainai hwnwi kerang kururok salai Jisu borokno hai hwnwi kok kifli saka bebakno agina hakino snamwi rwna bagwi Elijah soino swkang phaigranai
hai hinke tamo ungui borokni sajla belai binman manangjaknai tei saknaye khlaijaknai hwnwi sui kalangjak tong tamokhe ang norokno sawo elija phaijakno bono tuyui sui kalangjakma hai no borok khlaina muchungtui bebakno bono khlaikya mutai hamya bai kolobjak silasano Jisu hamruma borok sagri rokni thani phaipruo luku kwbangma borokno chor sake tongmano nukha tei baksa kerongkru rok borok bai tokra rwlaimano bo nukha joto lukrok Jisu-no nukheno belai tongthokjagui bono khulumung yaphana bagui bini bwkhak khaisigi thanglaikhya Jisu borokno haihini singka norok borok bai tamno tui tokra rwlai tong luku bisingni borok khoroksa haihini saka phurungpha ang slano nini thani tubukha bini sago mutai hemya tongo abo bono kok sai manya khlai tonkha a mutai hemya bono kolob burum no hawa songrai khiklayo hakhe bo khukti phena tikhlayo buwa hulo tei bini bwsakbo raksawi phayo ang nini sagirokno o mutai hemyano rwkhlaidi hwnwi koikha phiaba borok abo khlaimanliya Jisu borokno haihini saka o poito kuri bosong ang norok bai tei sal busuk tongna manangno tei busuk norok bai ang khalokna manangno bono ani oro tubudi borok Jisu-ni thani Sajlano tubukha amutai hemya Jisu-no nukma logi no Sajlano lengrwkha hakhe bo hawo klai khukti phena tiklai tui girogui tongkha Jisu buphano bo omo hai ingmani busuk baloka hwnwi singkha serai phangsinini simi hwnwi bo kok kifilka amutai hemya bono sokomorna bagui joro horrogo tei tuirogo bo khiklayo tumung nung musasuk khlaimano hwnke chwngno khairogui chobajadi tumung no nung khlaimano hwnke ba poito gnangni bagui bebakno khlai rwjakmano hwnwi Jisu bono saka Sajlani bupha logi no khorang kotor khe kabui haihini saka ang poito khlaio ani ragya poitono rag rwjadi Jisu luku kubang mano baksake bini bwkhak khaichigui phaimano nukheno bo a phola hamyano haihini damrokha o jiraino nathongke tei bobakhe tonai phola hamya angnono dagiwo bini bisingni ongkhri phaidi bini bisingo teita haphaifidi a phola hamya chiri khogui kapani lo Sajlano yak Tripura rwbai ongkhri phaikya hakhe Sajlasa khwtwi hai wngkha abo baino borokni bisingo gobang kuk borok bo thwikya hwnwi salaikya tamokhe Jisu bono yak romui sosaka hakhe bo bachawi mankha Jisu nok bisingo habbaikhe bini sagrok simi tepsake bono haihini singkha singkhe tamo ungui abono rwkhlainmanliya Jisu borokno haihini saka omotirok surimani bisingtwi simise ongkhri phaimano Jisu teisa bini thima tei thangui bachamano tui swkang sapima borok arini kutului gelili bisingtwi lai thangkha bo khoroksana phono abono saiman rwna nailiya Tamni hinke bo afuru bini sagirokno haihini phurungui tongmani borokni sajla borokni yago khawi romui roharjaknai hakhe borok bono butharnai phiya butharjakmani saltam salni ulo bo thangui bacha phinai phiya bo samani kokno borok romui manliya tei bono kirijagui subosung rakliya sabo kotorku afro borok Capernaum o phaikya hakhe bonogo tongfru Jisu sagirokno haihini singkha norok lamao tamno tui tokra rwlai tongmani
phiya borok siring siring ke tonglakha tamni hwnba lamao borok kiching borok sabo kotor ko khuni tokrar lai tongmani Jisu asugui sagri chini rokno ringai haihini saka swkang wngna muchungnai borok bo jotoni slai paithakma wngnai tei joto borokni sebokma wngnai hake bo chrai bwsa khoroksano naharei borokni kwcharo bacha rwkha tei bono bamsawi borokno haihini saka omo haichirai no ani mungwi yachangnai borok bo anono yachago tei ano yachangnai borok bo anoya phiya ano rohornai no se yachago tei khoroksa mutai hemya rwkhlainai John bono haihini saka phwrwngnaisa borok khoroksa nini mungwi mutai hemerokno rwkhlaimano chwng nukha chwng bono kasuna naikha tamni hwnba bo chwngno rwktharnaiya phiya Jisu haihini saka bono ta kasudi tamni hwnba khoroksa phano ani mungwi hawo nugya chamung tangkhe bo aboni logi logi no ani mungwi hamya bo saiman galak chwngno kebanya borok bo chini bokhakno angku bukhino norokno sawo khoroksa suk phano nung Kristoni mungno tui tongma bai nono tui khurisa khandrke borok sokat manyai tonglak sumso khlainani belok jakma tumungno norokni bisingo khoroksa suk ano poito khlainai kusukuk rongni bere khoroksa suk no sumsogo khiklake norokni gdanawo holongdap kotor ma khawoi tuibemo khiklai rjakma se hamkukma klayo tumungno nini yak nono sumsogo khiklai khe abono tansui khibidi yak kongnei gnangkhe morkeni paiphlaiya horo khiklai jakmani slai nung yak kongsa krikhe langmao hapma se hamkukma klayo tumungno nini yakung nono sumsogo khiklai khe abono tansui khibidi yakung kongnei gnangkhe morkio khiklakjangmani slai nung yakung khorake langmao hamma se hamkungma klayo tumungno nini mokol nono sumsogo khiklaikhe abono ekhragui khibidi mokol kolnoi gnangkhe morkio khiklaijakmani slai nung mokol kolsa bai kaiteni hawa hamma se hamkukma klayo tamni hwnba morkio yong paiphlaiya tei horbo thakplaiya tamni hwnba jotono horo sombai halangjaknai som kahamno phiya som bini pap mungno se kmajaka hwnke bahaike aboni a pamungno manphinai norok som nangjak ingdi tei norok kiching norok khak kchangui tonglaidi mar remsi kaglai mungno tui phwrwngma Jisu aroni kutului Jordan timani ayengnarni Judea amsayo thangka luku bono church hake kuthumphika hake bo salbrum brum khlaima haino borokno phwrwngphika baksa Pharisee rok phai bono khuyok kcharana bagui hai hini singkha borok khoroksa bini bihik bai kaglaima abo kerengo deklai Jisu borokno hai hini kifli singkha Moses narongno tamo dagikha borok hai hini saka Moses kaglaimungni suisini mung ruwi chela khoroksa bini bihik bai kaglainya rwkha phiya Jisu borokno hai hini saka norongni bwkha bosthaisa ngmani bagui se bo o dagimano norongni bagui siklangkha tamukhe poila snamjakpuni simi Kaitor borokno chela bai purikhe snamka omoni bagino chela khoroksa bini bumo bufa bai ma kagui bini bihik bai thanchama wngnai hake a khorognui mangkaisa wngnai abo baino borok tei knuliya phiya mangkaisa se aboni bagino Kaitor thepai rwmano kebo phanata skhaktung borok nogo tongphru sagirok Jisu-no okokno tui singphikha bo borokno hai hini saka khoroksa sukphano bihigno kagui kubun buri khoroksano kaijakhe
achela sinal juta waijama khlaio abo haino tumung buri khoroksa busaino kagui kubun chela khoroksa bai kaijakhe a buribo sinal juta waijama khlaio Jisu srairokno hamari rema Jisu srairokni sago yak berawi suri tunghni lukurok bini thani tubui tongmani Hakhe Sajlirok borokno damrogui hwnka Jisu abono nugui bwkha hamya tei chajagya ungjagui borokno haihini saka chwrairok ani thani phaitung borokno takasudi tamni hwnba omo hairokni bagui se kaitorni ha ang kubui kheno norokno sawo chwrai busa hakhe kaitorni hano yachagyarok aro haphlai manglak Hakhe bo chwrairokno bamsawui borokni sago yak berawi hamari rwkha gwnang borok khoroksa Jisu lamrui tongphuru borok khoroksa khaisigi bini bwskango yasku sungui haihini sungka phwrwngnaisa kaham paiphlaiya langma mannani bagui ang tamo khlaitai klai Jisu bono haihini ko kifli saka nung tamo ngui ano kaham hun kaitor simi se kaham tei khoroksa phano kaham kwrui nung kerong dagi marokno saimano borok ta buthardi sinal juta ta waijadi ta khokdi ta talsaki ta rodi ta phemlokdi buwa buphano borom rodi phwrwngnaisa ang omorokno bebakno siklapuruni simino rugui tongo hwnwi a gwnangsa bono sabirkha Jisu bono naisigi tei hamjagui haihini saka nung tei mungsa khlaina tongkho nung thangui nini tong kwrui phalbaiyi a rangno bigrarokno rwbaidi Hakhe chukna hawo nini bagui rangchak richak khatijagano aboni yagulo ano rwkthar phaidi o kokno khnawi a gnangsani mukhang sobsa somkha tei khak hamjagui thangkha tamni hwnba bini tongmarokle belai kwbang Jisu yang ayang nasigui bini sagirokno haihini saka rangri gwnangrok kaitorni hawo habnani busukse kutuk no o kokno khnawi sagirok sabin manya wngkha tamokhe Jisu borokno haihini sapika o chwrairok norok saide man kaitorni hawo habnani busukse kutuk gwnangrok kaitorni hawo habnani laima slai mangingang suisi blam tei habna se laikugano sagirok belai wana jagui borok kiching borok haihini salaikha Hakhe sabo muthangjak mannai Jisu borokno naisigui haihini saka bororok bai omo ungui manya tamokhe kaitor baikhe bebak ungui mano Peter haihini saka naidi sung bebak non yakar kaboi nono rwkthar laikha Jisu haihini saka ang kubui kheno norokno sawo ani bagui tei koktuma kahamni bagui nok huk eba takhuk bukhuk eba buma bufa eba chwrai khonairok tei khetono yakarui phainai joto borok bo o molo rasani bara kwbangma mainai tonglak tei satokjak mungbai nok huk takhuk bukhuk buma bufa chwrairok kheto tei phainai molo paiphlaiya langma bo mannai tamokhe swkang tongnairok kwbangmano ukulogo tongrwgano tei ukulogo tongnairok swkang wngano waithani jora Jisu bini thima tei thangui bachamani kokno tui swkang sama borok Jerusalemo toksai thangpuru Jisu sairokni slai swkang himi tongmani bini ukulogo himnairok wanama bai kirma habjak laikha sagri chinirokno simit tlangui bo bini saktamo wngno abono tui haihini sana chengkha khwnadi chwng Jerusalemo toksai thangui tongo aro borokni sajla ochai okrarok tei kereng kurungrokni yago yafari rwjaknai borok bono buthana bagui majra benai aboni yagulo borok bono juda poitoni dopharokni yago yafari rohornai borok bono laichimung rwnai
bini sago khukti musunai sepraknai tei butharnai phiya saltamni ulo bo thangi bachafinai James by Johnny koima sebidini busla song James by John Joshyni buskango phai haihni sapaikya phurungnai sa chwngno na tamosan nang abono chini bagai khlaidai hini chungnayo norokni bagai ano tamo khlaidai hun Jisu borokno sungkha hake borok haihini kok kifilka nini chungsasawo nung chungno khoroksanake nini yagre yak bukhak tei khoroksanake nini yaksi yak bukhak achungna rodi phiya Jisu borokno haihini saka norok tamono san abono norok sainmanya ang nungmani a khurino norok nungi demanno eba ang rwkha hwnmani a baptisma bai norok baptisma rwjagui demanno chwng mano hwnwi borok kok kifilka hake Jisu borokno haihini saka ang nungmani a khurino norok bo nungnai tei ano rwjakna hwnmani a baptisma bai bo norok baptisma rwjaknai phiaba ani yagre yak bukhak tei yaksi yak bukhago achuk rwnani kokno ang kok rwui manya tamni hwnba abo sabuni bagui snamui tongkha a bororokni bagui se tei sagri khorokchi rok abono khnawi James by John no jolina chenglaikhya hake Jisu borokno ringui haihini saka norok saimano juda poitoni dofani bisingo raida teinya rok hwnwi chongjak rok borok no poja hilik bogui ruo tei borokni saka kwplai wngui tongo norokni bisingo ahaile ta wngthung phiya norokni bereo kotorokno muchungnai bo norokni sebukma wngnai norokni bere swkang wngna muchungnai rok bo jotoni selengma wngnai tamni hwnba borokni sajla le bui bai seba khlaijaknani phaya phiya buino seba khlainani se phayo tei borok kwbang mano phiyoknani bagui bini sakni langma no yaphari rwna phayo phula Bartimeus no Jisu hamroma borok Jericho sokpaikya Jisu bai bini sagirok tei luku kwbangma Jerichoni lamrupro Timeusni Sajla Bartimeus mungwi phula bigra khoroksa lama ganao achugui tongmani bo abo Nazareth Jisu se hwnwi khwnakeno bo khorang sotoni haihini chana chengsaka o Jisu Davidni Sajla ano khairokjadi borok kwbangma bono siring siringke tongdi hwnwi tamrokha phiya bo tebo khorang kotor khe kapsawi Davidni Sajla ano khairokjadi hwnwi ringhorka Jisu bathagui bono oro ringui tubudi hwnwi saka hake borok a phulano ringui haihini saka kharakdi bachadi bonono ringhoro bo bini dulaino khitarui bathrong barui Jisuni thani phaikya hake Jisu bono haihini sungka nung ano nini bagui tamukhlaidi hun ani phurungnaisa ano teisa mokol nugrufidi hwnwi bo Jisu-no kok kifilka Jisu bono haihini saka thangdi nini poito nono hamrwkha bo logi logi no mokol nukfika hake bo Jisu-no rwktharka Mark remsisa Jisu Jerusalemo kwplake haphaima borok Jerusalem sampoi tongphuru Olive hataini gana tongma Betfage by Bethany gana sokpaike Jisu bini sagri khorokni no haihini sai rohorka norokni buskangni o kamio thangdi norok aro hapke no khoroksa bai phano khajagyakho korai tirkha boslok khajak nuguyano abono khengui ani thani tubudi norok tamo wngui omo hai khlai hwnwi khoroksa syk norokno sungke subrai omono samungo nangjago bo omono dakti no oro kifli rohorano hwnwi asuk simino sadi hake borok thangui phatarni lamao nok duglamni ganao khajak korai tirkha boslok masa nuguikha borok abono khengui tongphuru
aro bachawi tongnai rokni bisingo baksa haihini sungkha norok tamo wngwi o korai chirkha boslongno khengwi tong borok Jisu sawi rok hormano borokno sakha hake a borok borokno abono tlangna rwkha borok korai chirkha boslokno Jisuni thani tubui aboni sakao borokni ri rok fini rwkha hake Jisu aboni saka kasawi achukha luku kubangma borokni ri rok lamao boi rwlaikha tei rokhe harung hawo blai kupulung bufang bedek rok tanai berai rwlaikha Jisuni bwskango himnai borok bai ukulogo rukthanai rok haihini khorong sotoni hinlaikha hosana subraini mungwi phainai borok bo hamchajak phai tongnai chini dofani bugra David ni ha hamchajak kuchukukni chukna hawa hochana Jisu Jerusalem o habui no kwthar bisingo thangka leri thangma bai yang ayang jotono naisik bai khe bo sagri chini rok bai bethani o thangka Jisu khijang bufangno sraima teni salo borok bethani ni kifli phaifru Jisu o khujakha bo haksalo tongtutui blai ginang khijang bufang phangsa nuhurui thaisasuk de mano hunui naina thangkha bo a bufangana phaisok paikhe blainyo kare mungsafano nugliya tamni hwnba khijang bwthai thaima jora nyakho bo a khijang bufangno haihini hwnka kebo phano nini oroni bwthai teita masa phlaitung bini sagirok bini okokno khnaka Jisu nok tharno kwthar khlaima borok Jerusalem o phaikya hake Jisu nok tharo habui aroni painai rok bai phalnai rokno rwkhlai rohorbaikha borang slani rokni tebul bai pharok phalnai rokni achuk thai rokno phili rwbaikha tei bono kwthani bisingtwi kebono phano mungsa bo tlangna rwliya hake bo haihini sawi phurungka ani nok bebak daforongni bagwi surimani nok hwnwi hinjaknai hini elamogo swijak tongya diba phia norok omno thenta seknai rokni bo thopse khlaisio oche okra rok bai kereng kurung rok omno khnawi bono bwthana bagwi kaisa sebnai tugui tonglaikha haipano borok bono kirijakha tamni hwnba joto lukurok bini phurungmung rokno belai chajaklai tongmani sarik ingkhano Jisu bai bini sagirok aulini phataro hutuli thanglaikia hoise jak khijang bufangni bisingtwi phurungma phungo borok a lama tei lai thangpuro a khijang bufa yarung kurungui hoisewi thangmano nukha hake Peter muitu manjagui Jisu-no haihini saka phurungpha naidi nung sraimani o khijang bufang hoisewi thangka tamukhe Jisu borokno haihini saka kaitono poito khlaidi ang kubukheno norokno sawo norok o hataino phuichakjak thung tei tibemo khitar jagui thangtung huni sake tei tumung bokhawo udurmudu ungyakhe phiaba norok samani abo nangphaini hwnwi poito khlaike hake norokni bagui abo ungnai aboni baguino ang norokno sawo norok surimungo tamo tamno san norok abono manbaikha hwnwi poito khlaidi hake abo norokni no ungnai norok surina bacha burum burum no khorak sungsungno mungsasugo kebungui tongma tongkhe bono nakar gradi hake chukna hani norokni phabo norokni sumsok rokno nakarnai Jisuni odhikar no tui kok sungjakma borok teisa Jerusalem mo phaipikha Jisu nok tharo himui tongphuru oche okra rok kerang kurung rok tei okra chakar rok bini thani phai hai hini sungkha nungbo odhikar bai omuti rokno khlai tong omuti rokno khlainani odhikar nono sabo rwkha Jisu borokno hai hini saka angbo norokno kok thaisa sungano norok aboni kok kifilke angbo boroni odhikar bai omuti rokno khlai hinui norokno sanai Joni baptisma abo chukna hani de phai eba borokni aroni norok ana kok kifil sadi borok kiching borok
hai hini tokra laikya tumung chung chukna hani aruni hini sake hake norok tamo ungui jono poito khlaiya hwnwi bo chwngno swngnai phiya borok ni aruni hwnwi sana khebo borok lukurongno kirijago Tamni hwnba bebak borok jono kubikhino khoroksa deri hwnwi boron rulayo abo baino borok Jisu-no chwng sainminya hwnwi kok kifilka Jisu borokno hai hini sapirka hake bo odikar bai ang omoti rokno khlai angbo norokno saglak Mark remchinui khasitra muni rongni rungthongma hake Jisu borokno rungthongma rok baikhe kok sana chengkha borok khoroksa angur bulung khlaikya bo a angur bulungo chor sakai bera dumbaikha angur butui sebna bagui holongda bo hakor khurka tai murgna bagui garing bo kuchukhe tangkha hake bo abono muni rongni yago klangui kubun hasteo thangka angur khagnani jora sakai phuruke angur bulungni bini banta angurno naharna bagui bo bini seleng khoroksano a muni rongni thani rohorka yangle muni rok a selengno romui bui yak bukchakhe kifli rohorka bo tei seleng khoroksano bo borongni thani rohorfika bonokhe borok bokhorgo toglai laisima singja khlailaikya hake bo tei seleng khoroksano rohorka phiya bonokhe borok butharka abo haikeno borok tei kwbangma rokno bo khlaikya baksanoke bukha tei baksanoke butharlaikya bini thani tei khoroksa simi tongmani bini khasukni sajla paithogoke bo angsalanole borok borom rwana hwnwi khakawi bono borongni thani rohorka yangle a muni rok borok kiching borok hai hini salakya bono yakchu phajitsung bono bothalayano hake bini tong kurui manthai chini wngano hake borok bono romoi botharui angur bulungni phataro tikhlai rohorka hake angur bulungni bubagara tamo khlaino bo phai a muni rokno sokomorui a angur bulungno kubun borokno rwnai norok elembakni o kokno ma poriya khudiba nok tangnai rok samungo nangya hwnwi khibirmani holongthai abono nangkukmani holongthai wngphaikya omo wngkha subrani khlaimung tei chini mokolo omo wanama singcha Jisu borokno kebengise orungthongmano saka hwnwi borok saimankhe borok Jisu-no romoi khanani muchungjaka phiyaba borok lukurongno kirijaklayo hake borok bono yakarui aroni kutului thangkha text rwmano tui kok sungma hake borok Pharisee rok bai Herodni borok rokni bere baksano Jisu-no bini kok baino khuyok kcharana hwnwi bini thani rohorka borok phai Jisu-no hai hini saka phurungnaisa jeng saimano nungkha kosong Tamni hwnba nung kebono phano chikon kotorkhe nugya khlaiya tei nung borokno juda juda khe naya nugya phiya Kaitorni lamani kokno kubukhe phurungo romani bubograno text rwmani abo chini kerango kde klaiya jung borokno text rwthaide klai eba klaiya phiya Jisu borokni phemlokmano saimanei borokno hai hini singka norok tamo ungui anoma amjok denarius khoksa ani thani tubi phunuk phaigradi hake borok bini thani denarius khoksa tubukha omo saboni bokhorok tei o bumung saboni hni bo borokno singkha habugra kotoni hni borok kok kifilka Jisu borokno hai hini saka hake ba habugra kotoni manthairokno habugra kotono rudi tei Kaitorni manthairokno kaitono rudi hake borok bono wanama chajak suk laikya kuthirok thangai bachamano tui kok sungma kuthirok kuthini thangai bachama kurui hnnai baksa saduchi rok Jisu-ni thani phai hai hini kok thaisa sungka phurungnaisa chwngno Moses hai hini sai klangkha
borok khoroksa busamaya sini thwithangke bini takhuk a randijik bai kaijagui bini takhuk ni bagui busarokno ma achairunai romdi borok takhuk sini rok tongmani okra kaijagui busamaya sini no thwikya hakhe bini ulni takhuksa a randijik bai kaijagui busamanyai no thwikya abo hakhe no a thamrem takhuk bo thwikya hakhe mangno takhuk sini jora busamanyai no thwibaikya paithogo ke a borima bo thwikya hunke kuthirok thangai bacha phuro a borima saboni bihik ungna kalaino tamni hwnba khorok sini no bobai kaijakha jisu borok no haihini saka norok elembak no bo sainmanya tei kaitorni phanno bo sainmayani bagui no norok chaya khlaiya diba tamni hwnba borok thangai bacha phurkhe borok tei kaijagya eba kaibo rwjakya phia chukna hani chhoiri khaise ungo kuthirok thangai bacha mani kokno tui Moses ni bichapo sam khamui tongmani kothmawo angno Abraham ni kaitor Isaac ni kaitor tei Jacob ni kaitor hwnwi kaitor bai sajakmano norok poriya khudiba bo kuthirok ni ya phia kwthangrok ni kaitor se norok belai chaya gja kerong dagimung kotor kuk kerong kunrong ni bere khorok sagana phai borok kiching borok tokralai tongmarok no khnawi tei jisu borok ni kok singmarok no kahamke no kok kifilmano bo nugui bo Jisu-no haihini singkha kerongo dagimung rong ni bere bo dagimung jotni slai kotor kuk jisu haihini kok kifilka puila nikhe ahai o Israel khnadi chini subrai kaitor bo simise subrai nung nini subrai kaitor no nini bebak khabai tei nini bebak pholabai tei nini bebak ponchumung bai tei nini bebak phanbai hamjak sukdi tei thaisake ahai nung nini sakno hamjakti no nini arini borok no bo hamjakdi o kerong dagimung rok no karei tei kotor ku kaisa phano korei hake a kerong kurung Jisu-no haihini saka phurungnaisa nung samani abo soino kaitor kaisa se bono kari tei kebo phano korei hwnwi nung sama kok abo kubuino hake bono bebak khabai tei khao romui naharma bai tei bebak phanbai hamjak sukdi tei sakno hamjak tei sakni arini borok rongno bo hamjakdi hwnmani abo mui hanchogoi hiali rema bai tei puntok ratharei barokmani slai nangkukma klaio bo elam gnangkhe kok samano nugui Jisu bono haihini saka nung kaitorni habai chalthaliya aboni ulo Jisu-no tei khoroksa phano kok singrakliya David ni Sajlano tui kok singma Jisu nok tharo phurungui tongphuro haihini kok singkha Mesiah David ni Sajla hwnwi kerong kurung rok bahai ke saiman tamni hwnba David phola kwthar bai kobol jagui sak baithang no haihini saklaikya subrai ani subrai no saka ani yagrak bukhago achukdi ang nini kena rok no nini yakung yafa tola khiklai yaksak tumung David se sak baithang bono subrai hini ringkhe Mesiah bahai ke David ni Sajla angiman luku kubangma khapang srangai bini kokno khnawi tonglaikha kerong kurung rokno Jisu chaya hwnwi kutungma bo phurungpuro hai hini saka dulai kolok chumui yang ayang himna muchungnai tei hati rogo borombai khulumung yafarjana muchungnai kerong kurung rok bai huske tongni tei borok sinagog rogo kahamkuk achuk thai mannani tei samung kotor pandawo borom gunangni achuk thai rongno bo manna naileyo borok randijik rongni nok huk rokno monogo tei saka saka simi buino phungna bagui kolok kolok sirimarok surilayo borok majra kotor berjaknai randijik ni hiali ya forma Jisu-no thani rang tonjangnai japani bwskango achuk tutui lukurok japawo
rang yafarmano nahari tongkha kwbangma gwnang rok rang kwbangma yafarlaikha afro ranjik bigra khoroksa phai lebni chikoncha tamani puisa yafarphaikha aboro khoksa kadorop se ungo hake Jisu bini sagirno ringai borokno hai hini chaka ang kubukhino norokno sawo o ranjik bigra se joto rangnai borokni slai rang tongjaknai japawo gobangkok yafarkha tamni hwnba joto no borokni bagui nangmani slai tongmani aroni se yafaro phia o ranjik le grititui bo kwthang tongna bagui chana ajimano se bebag yafari rubaikha Mark Remchitam Nok thar rukphai jagano hwnwi skangono sajakma Jisu nok tharni ongkhori phaipuro bini sagirokni bere khoroksa bono hai hini saka phurungnaisa naidi busuk kotor holongdap tei busuk kotor dolan nok Jisu borokno hai hini singka nung asuk dolan nok kotor kotor rokno nude nuk oro holong thaisani saka tei holong thaisa tongriya tuikhe omorok bebak no rukphaijaknai Jisu no kwthar bwskangni olive hatayo achugui tongphuru Peter James John tei Andrew tebsake bini thani phai hai hini singka chwngno chadi omo haibu furu ungno tei omorok bebak ungbai chungna bagui jora sokpaina naikha hnui phunukma nukmari tamo ungno hake Jisu borokno hai hini sana chengkha kebo boifano lama koror jagya tuikhe huske tongdi tamni hwnba borok kwbangma ani mungwi phaiyi angno Mesiah hwnwi sapayano hake borok kwbangma no lama koror rwnai norok choba nanglaimani kokbai choba nanglaimani tatal kokrokno khwnapuru bukha udumudurta ungjakdi abo hairokma ungthaino phiaba afurbo o molni paithak sok phaina tongkho dofa bai dofa tei haste bai haste kebengi bachanai juda juda dikholo bangla bo phayano tei macheya manungya bo ungano omorokhe busa bana furu bohok sama chengma haise satukjang mungrongno tui swkang sajakma norok huske tongdi tamni hwnba borok norokno koksamnai dolni yago yafari rwnai tei sinagog roko norok bujaknai tei norok ani bagui sakhi ungna tui governor rok tei ha bugra rokni bwskango bo ma bachanai tamokhe swkang bairia no bebak dofani thani koktuma kahamma saklaijaknai borok norok no khawi kok sungnani bagui koksamnai dolni yago yafari rufuru tamono satai klaino hwnwi swkang no tawanadi norok a jorowo rujakma rokno sadi tamni hwnba o kok sanai abo norogya phia phola kwtharse takhuk no tei bufa bini busano butharna bagui romui rohornai busarok buma buhano kebangi bachanai tei butharna bagui borok no yafari rwnai ani mungni bagui norok bebak borok bai nasle jagano tamokhe paithak jora soiman chungnai borok bosimo thangjaknai kwthar thaino kwthariya khlaima kwthar thaino kwthariya abo haimungsa syk songchajak mayano songchajak nukhe judiya tongnai rok hatai bukha kharima thangnai nok sakao tongnai borok khoroksa bobini manui rokno naharna hwnwi tolata ongkhorthung eba nok singota haptung harungo tongnai borok khoroksa bokutai naharna hwnwi taki philtung a sallogo sakupurung rok bai abisa kalignang rongni birman busukse ungjano abo masingpuru ta ungtung hwnwi suri laidi apurke sungsa snampuruni simi tabuk jora ungyako abuti birman nangano ihi abo haitei ubu unglak tumung abuti salrongno bara rojagya khe khoroksa phano muthangjak phia bini chongjak borokni bagui se a salrokno bara rojakha tumung afur norokno khoroksa syk ikona hardi orose Mesiah eba
iko nahardi aro se bo hwnwi sake abono poito ta khlaidi tatal Mesiah rok bai tatal deri rok phaiyi wana masingcha nukmari bai diari phunukmung phunugano manke ba borok chongjak borok no phano lama koro rwano aboni bagino huske tongdi skangono angno rono bebagno sabaikya borokni sajlani phaima tamokhe a sallogo birman manmani yagulo nokhani sal monak khlaijagano talbote pohor glak nokhani athukiri rok klayano tei nokhani phan rok bo jangri jagano hake borokni Sajlano phan kplai tei chungchasake chumuyo phaimano nugano afuru bo bini swari rokno rohorei hayungni buchuk rokni simi nokhani buchuk joratei kaibri bkhangni chongjak rokno thumlainai khैसां buphangni kok bai phurungma khैसां buphangno naisigi srungdi aboni bedek gului wngui blai rotomi phaipuru tungbulang mol sampaka hni norok saimano omo haikeno norok omotei wngmarokno nukphuru bo duglamo sokwaijak hni sidi ang kubukheno norokno sawo omorok bebagno wngya sak o molni bororok komar glak nokha bai hayungse kmawano phiaba ani kokrokle kama glak huske tongna nangkukma a sal bai jorono tui kebo phono sainmanya chukna hani swari rok buya sajla buya phiaba phasimi se abono saimano huske tongdi sianke tongdi tamni hwnba a jora bufuru phaino abono rok sainmanya omukhe borok khoroksa lamrei thangma haise bonokni ongkhorpuru bini joto selengrokno samung beri tei duglam murugnai rokno sisai murugui tongdi hwnwi dagi klangkha aboni bagino sisaui tongdi tamni hwnke nok phang saringni jorao eba hordi baro eba togla kochingma jorao eba aichungni sal pirmani jorao de phaino hwnwi norok sainmanya wngya khe bo achumsa phaiphuruke norokno muktri thangjak nukphaiano ang norokno samani abo jotono no sawo sisai tongdi Mark Remsibrui Jisu-no buthanani bagi kokchapjakma yongma ter bai awung social teni salnani sikang oche okrarok bai kerang kurung rok Jisu-no tepsake romoi khawui buthana bagi lama naitugui tonglaimani haipano teni joraoya wngyakhe bororokni bisingo urpati laina phano tongo hwnwi borok salaigya bethani o thokmotom phuljakma Jisu bethani o Simon hwnwi bedi chajak khoroksani nogo chamungni bagui achugui tongphuru buri khoroksa holong kufuni jari okhe morok thokmotom tubui a jari no sbai a thokno Jisu-ni bokhrogo luwi rwkha afro are tongnai baksa borok joli jagui borok kiching borok hai hini singlaikya tamo wngui o thokno omoti khe luwi ahaino ma khibika o thokmotomno thamra denarini slai gobang mana tike phalei a rangno bigra rongno rui mankhamu hake borok bono kutukha tamokhe Jisu hai hini saka bini bai botong thung norok tamo wngui o burino tektomar bo ani bagui mungsa samung kaham no khlaigya tamni hwnba bigra rogle norbai mang tongo aboni bagui norok muchung burum burum no borok no khairungma phunukmano phiaba angle norok bai mang tonglak o burima bini khlai mansak bo khlaigya ang phobjangno swkangno bo ani bwsakno thokphului rwkha ang kubukhino norokno sawo sungsar gonangai koktuma kaham pijak thani o bono muitu narak jana tykhe bini o samung khlaimano bo ma sajaknai Judas Jisu-no romrona hni gosima hake sagri chini rokni bere Judas Iscariot hni khoroksa Jisu-no romrona hni gosinani bagui oche okorarokni thani thangka abono khnawi borok belai kha tongthokjakha hake
bono rang rwnai hini kok rwkha aphurni simi Judas Jisu-no romrui rohornani bagui sebro tungna chengkha Jisu sagirok bai yongma ter palaima awang social teni puilani salo yongma terni bagui mera bursa ratharpuro bini sagirok Jisu-no hahini singphaikya nung yongma terni panda achanani bagui chwngno boro thangi jugal di hun Hakhe Jisu bini sagirok khoroknino hahini sawi rohorka ali bisingo thangdi Hakhe aro tuigolo tuijak borok khoroksa norok bai malayano bono rwkthardi tei bo hapmani nokni nok phangno haihini sadi phwrwngnaisa haihini sungo ani sagirok bai yongma teni panda palainani bagui ani nograi khotol buro bo norokno sakao thamogui tei jugalei tonjak khotolsa kotorma phunugano arono chini bagui jugallaidi Hakhe sagirok aroni lamrui aliwo thanglaikya Jisu sawi rohorma haikeno bebak no ara manikya tei borok aro yongma teni chamung jogallaikya sarik inkeno Jisu sagir chini rok bai phaikya borok sakni achuk thayo achugui chalai tongphuru Jisu haihini saka ang kubikheno norokno sawo ang bai baksa chanai norni bere khoroksa anoromui rohornai sagirok belek kha khamjak lai khoroksa ke abule soino angyana hwnwi borok singna chenglaikha Jisu borok no haihini saka bo chini rokni bereo khoroksa tei ang bai baksa khuriyo awang chomsai tongnai no elembago sijakma haikeno borokni sajla ma wngnai tamukhe borokni sajlano romui rohornai a borok bwswk hamya sitra no bo achayawi tongkhese hamku khamu subraini chamung panda songchajakma borok chalai tongphuru Jisu awang lepsa nakha Hakhe abono hamari rwma yagulo swkagui sagirokno rwui bo haihini saka nahori chadi wngkha ani bwsak aboni yagulo bo khurino khochakha tei hambai rwma yagulo bo abono borokno rwkha borok bebakno aroni nunglaikha Jisu borokno haihini saka omo wngkha kwbangma borokrokni bagui lukhlai rwjakmani ani swmaini thei ang kubuikheno norokno sawo kaitini hawo angurbuti kwtal nungnani a sal jora phayachak ang teisa o angurbuti no nunglak Peter gosia wngnai hinui skangono sajakma borok suri rwchamung rwcha baikheno olive hateo thanglaikya Hakhe Jisu borokno haihini saka norok jotono ano yakari kharbainai rok wngnai Tamni hwnba elembago haihini sijak tongo ang mera morognai no spraknai Hakhe gutni mera rok piring porai wngbainai phia ang mwthangui tisajakmani ulo ang norokni slai skangono Galileo thangnai Peter Jisu-no haihini saka bui bebak no yakari kharbainai wngphano angle no yakari khar thangnai wngglak Jisu bono haihini saka ang kubuikheno no sawo tini horono toglawani kochikna swkangno nung ano waitham gosia wngnai Peter tebo krakhe haihini saka nung bai baksa ang thwina nangphano ang no gosia wngglak omo haikeno borokni bere jotono salaikya Jisu getsima no surima borok getsiman hwnwi kwrwngsawo thangka Hakhe Jisu bini sagirokno haihini saka ang suripuru norok aro achuklaidi bo bini logi Peter James tei John tlangkha Hakhe bo kha khamjaka tei amang chimang bo wngjakna chengkha bo borokno haihini saka belai khona ani kha khama bai thima sukno wngkha oro tonglaidi tei ang bai baksa sisai tonglaidi bo tei kisa haksal thangui hawo khlaiwi tumung mankhe ba a jora bini aroni lai thangto huni surikha bo haihini surika o ani afa nung bebak no khlaimano o khurino ani oroni nordi haipano abo ani muchungtiya phia nini muchungtino wngsitung bo sagirokni thani kifil phai borokno muktiri thangjak nukphaikya
Hakhe bo Peter no hai hini singka. Simon nung mukturi thangjak de. Nung damsa phono chijai tongin manya diba. Norok belma jarawa khlaiwi tuikhe sisawi shuri laidi. Pholale sonya muchung jago tamokhe bahansi kebel. Bo tei waisa haksalo thangai sikangni kokthairokno sawi surika. Bo haino hai kifil phai saigerno mukturi thangjak nukphaikya. Borokni mokol belai dosajak. Borok bono tamo hwnwi sanai abo sainmanliya. Bo waithamni jarawo borokni thani phai hai hini singka. Norok tabu phano de mukturi thangai lenglaiwi tongkho. Wngkha jara sokpaikya borokni sajla sumsok gnangrokni yago romrojakna wngkha. Bacha di himdi tho iko nahardi ano romronai bwskango no. Jisu romrojakma tei khajakma. Logi logi no Jisu kok sai tongphuru chini rokni bere juda swnwi khoroksa aro sokpaikya. Bini logi oche okra rok kerang kurung rok tei okra chakar rok bai rohorjak luku kubangma seng rok tei raidan rok tui phaikya. Romronai sia borok no hai hini kaisa nungmari bai phunuknai hwnwi sawi tubukha. Ang bono motom suwano bono a borok bono romui khadi tei sebuk khobui tlangdi. Hakhe Judas Jisuni thani phaima logi logi no phurungpha hwnwi ringui bono motom suphaikya. Hakhe borok Jisu-no romui khalaikya. Tamokhe aro gana bachai tongnai rokni bisingo khoroksa bini seng sotoroi oche bokhorokni seleng khoroksani khunju tangklai rwkha. Jisu borok no hai hini singka. Norok ano thenta seknaino khlaiti de seng rok tei raidang rok baikhe ongkhorui romnani phai. Ang sal brum brum no kwtharo phurungtutui norok bai tongmani. Afruke norok ano romui khaliya. Tabuk elambago sijak tongmani abo nangphaisitung. Hakhe borok jotono borok no yakari kharbaikya. Ritrak simi chumjakhe sikla khoroksa Jisu-no rwkthar tongmani. Borok bono romlaikya. Hakhe bo ritrakno khibik langui sagori kurikhe kharui thangka. Jisu kok sablainai bodolni bwskango. Borok Jisu-no oche bokhorokni thani tlangkha aro bebak oche okra rok okra chakra rok tei kerong kuru rok kuthumlaijak. Peter kisa haksalo tongui oche bokhorokni nokla jora bono rwktharka. Hakhe sebuk rok bai baksa achugui hor tongikha. Afro oche okra rok bai kok chablainai bodolni jotono Jisu-no buthana bagui tatal saki naitugui tonglaikha. Phia borok bini chaya mungsapano manliya. Borok kwbangma bono kebangi tatal saki rwphano borokni saki rwma soi wngliya. Baksa borok bachawi Jisu-ni mungwi hai hini tatal saki rwkha. Ang yak bai tangjak ok no kwthano subaiwi yak bai tangjagya no kwthano saltambaino tangphinnai hwnwi bo samano chwngkhnaka. Tamokhe o kok bai phano borokni saki rwma soi wngliya. Hakhe oche bokhorok borokni biskango bachawi Jisu-no hai hini singka. Nini thaisa phano kok kifli sana kwrui de. Borok nono kebangi saki rwmani abo tamo. Phiaba Jisu siring siring khe tongkha. Tei kok thaisa phano kifli saliya. Hakhe oche bokhorok tei waisa hai hini singka. Nung Mesiah hwnjaknai Kwthar Kukni Sajla de. Jisu hai hini kok kifilka. I angno norok borokni Sajlano kwplai phani yagra bukhak achugjak nugano. Tai nokhani chumuyo phaimano bo nugano. Hakhe oche bokhorok bini ri chichigui hai hini saka. Tamni bagui chwng tei saki rok nangui tongkho. Bo kaitono kebangui kok sitra samano norok khnabaikya. Norokni khacha mungkhe tamo bo butharjana se nango hwnwi borok jotono majra belaikha. Baksa borok bono khukti musuka tei mokol khapungui bulai hai hini saka. Kok dieri sadi sebuk rok bo bono romui tlangui bulaikha. Peter Jisu-no gosia wngma. Peter nokhlawo achugui tongphuru oche bokhorokni sebuk jugrokni bere khoroksa aro phaikya. Bo Peter no hor tongui tongmano nugui
bono log lokhe naisigi hai hini saka nungbo Nazareth ni a borok Jisu-ni logi tongmani phia bo nung sabuni kok sai tong abono sai manliya tei romi simaliya hini sai gosiliya hake bo nokhlani duglam phaisingo thangka afro tokla kochigi rwkha a sebok juk bono nugui aro bachawui tongnai rokno o borok bo borokni bere khoroksa hini sapiukha Peter abono teisa goisyang imphika srapsani olokhe aro sama bachawui tongnai rok Peter no teisa hai hini hinlaikya nung soino borokni bere khoroksano tamni hwnba nungbo geleni ni borok hake Peter norok sawi tongmani a borokno ang siniya hini sawi srainani tei samai tangnani chengkha a jorowo tokla khungni jora kochikha hake Jisu hai hini samani kokno Peter muitu manjakha tokla khungni kochikna swkangno nung ano waitham gosia ongnai hake bokha khamjagui kha slugui kapkha Mark Remchiba Jisu-no pilani buskango tubujakma Phung aikheno oche okra rok lukurongni okra chakra rok tei kerang kuru rok bai baksake kok salakya hake borok Jisu-no khawi tlangui pilat ni yago yafri rlaikya pilat bono hai hini singka nung Jisu-ni bugra de Jisu bono kok kifle hai hini saka abo nungno saka hake oche okra rok Jisu-no kok gobang mano tui majra belaikya hake pilat bono hai hini singpika nung thaisapano kok kifle chana kri de naidi borok nono kebangi busuk chaya silchawi tong tamokhe Jisu tei kok thaisapano kifle saliya abo baino pilat wana masingcha ungjakha pilat Jisu-no krosho kanta bojak rwnani bagui yafri ruma yongma ter brum brum no pilat luku sanma borok khoroksano alongni phiogui rohoro afru urpatima nangma jorowo borok buthanai themrang rok bai baksa alongo chopjok barabasni borok khoroksa tongmani luku kuthum phai pilat no bisi brum brum phiokma hai borok khoroksano borokni bagui phiok dihini chanka pilat borok no hai hini singka norokni bagui juice rokni bugra no phiok dihini de norok ano hun tamni hwnba oche okra rok musuma bagui se Jisu-no yaphai rwkha hwnwi pilat choikeno sainmankha tamokhe oche okra rok luku rok no barabasno phiogui rwjaktong hwnwi toksawi rwkha pilat lukuno teisa hai hini singpika haki norok juice rokni bugra hunjaknai o borokno tui ano tamo khlairena muchungjak borok hai hini chiru khoklai horka bono krusho kanta budi tamo ungui botamo samu sitra khlaikeba hni pilat borokno singkha phia borok tebo sotonui bono krusho kanta budi hwnwi chiru khoklaikya hake pilat lukuni bukha naragna bagui barabasno phiogui rwkha tei Jisu-no ke sprak rui krosho kanta bojak rwna bagui yafrui rohorka sengkra rok Jisu-no laisirma hake sengkra rok Jisu-no governor ni tangphang khorni nokhlawo tlangkha tei borokni joto logi songrokno bo ringui tubukha borok Jisu-no ri kochwal kangsa kanrwui rwlaikya tei busuni moto brabui bini bokhorogo thubrui rwkha hake borok bono Jisu-rokni bugra khulumka hwnwi laisir laikya borok bono raijang bai bini bokhorogo bulaikya bono khukti musur laikya tei yasku sungui bono khulum laikya Jisu-no laisir mani yagulo borok ri kochwal no khugui bini sakni ri chumno kanrui rifika hake borok bono krusho kanta bona bagui talang laikya Jisu krosho kanta bujangma borok a lamate himi thangnai kirenani Alexander bai Rufasni bufa Simon no phanphunangui Jisu-ni cross no balrwkha hake
borok Jisu-no Golgotha hwnwi kwrwng sao tubuka. Borok bono aro kwkha sapuljak angubutwi nungna yakforka. Phiya bo abono nungliya. Borok bono krusho kanta bubaikhe bini richumno sabo bobono mana klai abono patkari borok kiching borok bantakhe nahal laikya. Borok bono krusho kanta bufuro phungni damchuku tamkha. Bono majraberi sijakmani abukhe Joshy-rokni bugra hwnwi porijago. Borok thenta seknai khoroknwino Jisu bai baksa krusho kanta bukha. Khoroksano ke bini yagra bukhak. Tei khoroksano ke bini yaksi bukhak. A lama tei laisunai rok bokrok jangirui Jisu-no hai hini laichirwkha. Aha nungno kwthar swbaiwi saltamni bisingo abono tisa phinai hini saka. Nung saksano muthangdi tei krusni ongkhori phaidi. Abo haikeno oche okra rokbo kerong kurung rok bai baksa bono hai hini muni laichiri saka. Bo buinile muthangka sakno ke muthangwi chemanliya. Israel ni bugra Mesiah tabu krusni ongkhori phaitung. Hakhe abono nugui chwng poito khlaiyano. Jisu bai baksa krusho kanta bujaknai rokbo bono kok haimya sawi laisiri laikya. Jisu thwima saldibor ungphurni sarikni dam tham jora ha gwnangwi mwnagwi phaikya. Sarikni dam tham jorao Jisu khorong sotoni hai hini chiri khoka. Eloi Eloi lema sabachthani. Abokhe ani kaitor tamo ongwi nung ano yakari rwkha hwnmase. Aro bachawi tongnai baksa borok bo hwnmano khnawi hai hini salakya. Bo Elijano siringo. Borokni bere khoroksa khaprumwi thangwi lopongno kwkhwi angur butiyo somsawi abono raijan buchugo thepawi bono hai hini sawi nungthung hwnwi rwkha. Tongradi Elijah phai bono krusni de ongkhor rwphai naigrana. Afro Jisu khorong sotoni kapha hake bini hama bo chokha. Afro no nok thani ri sungjak sakani simi tolajora khagni khe kitigwi thangka. Jisu-ni buskango bachawi tongnai rasa sengkrarokni bokhorok bono omo haike thimano nugui o borok kubuino Kaitorni Sajla hwnwi saka. Haksalo tongtutwi nahari tonglainai burirokni bere Magdalene Mary, James Kusubai Joseph ni bua Mary tei Salami tongmani. Omorok wngkha Jisu-no rwkthanai rok tei bo geliruo tongphuru bono chubachu ruwi tongmani. Jisu bai baksa Jerusalemo phailani tebo burirok kwbangma tongo. Jisu-no phopma sanja wngkheno abo jugarma sal tei sabatni swkangni sal wngma bai koksa bodolni borom gwnang tei Kaitorni hani bagwi khalogwi nasingwi tongnai Arimatheani Josephni khoroksa bwkha tori Pilatni thani thangwi Jisu-ni mang kwthwino sanikya. Tamokhe Jisu thwide thangkhana hwnwi Pilat khawo chongwi manya wngkha. Hake bo rasani sengkrak bokhorokno ringwi Jisu thwimani balok khaide hwnwi chwngka. Rasa sengkrak bokhorokni khuktwi Jisu thwikya hwnwi saimanwi bo Josephno Jisu-ni mang kwthwino tlangna rwkha. Joseph ri phele kangsa paiyi Jisu-ni mangno tikhlai a ri baikhe dulkha tei holongo khurmani mangkhor khorsao mokhli rwkha. Aboni yagulo holongirok rui mangkhorni dugla muthubui rwkha. Magdalene Mary bai Joseph ni buma Mary Jisu-ni mangno boro tonjakha abono nukha. Mark Remchidok Jisu kuthini thangwi bachama. Sabat sal paikheno Magdalene Mary, James buma Mary tei Salome Jisu-ni mang kuthino thokmo tomphulna hwnwi phailaikya. Hake hatini puila salni aiprompromo sal kafuru borok mangkhoro thanglaikya. Borok kiching borok sabochini bagwi mangkhor duglamni a holongdabrokno girogwi nornai hwnwi salai tongmani. Borok sakar naharkheno a holong kotormano girogrui norbajak nukha. Borok mangkhoro hapkeno ri kufur kanjak chumjak chikala khoroksano yagra bokha achugui tongmano nukha.
hake borok wanama habjaka phia bo borok no hai hini saka norok mulang chawi ta wanadi norok krusho kanta bujaknai Nazareth ni Jisu-no se naitogui tongo bo muthangai ticha jaka bo oro gurui naidi aro se borok bono mokholoi klangmani norok thangai bini sagirok bai Peter no bo norok ni slai sikang no geliro thangai tongo hwnwi sawidi bo sawi klangma tuino aro norok bono nuguinai hake borok mangkhoni ongkhoroi doi lamrui thanglaiya Tamni hwnba borok kirima bai wanama habaijak kirima hamani bai borok kebono kok thaisepono saliya Jisu Magdalene Mary bai nukjak phaima hatini puila salni aisigo Jisu thangai bachamani ulo bo puila motai hemya maksini nor khlaimani Magdalene Mary bai nukjak phaikya bo thangai bo bai tongnai rokno sawikya afru borok kha khamoi kabui tonglaimani tamokhe Jisu kwthangno tongo tei bo bai nukjak kha hwnwi bini khuktui borok khnapono borok abono poito khlaina nailiya sagri khorongni bai Jisu nukjak phaima abuni yagulo borokni bere khorongni kami bwkhak himui tongphuru Jisu tei mang kaisa wngwi nukjak phaikya borok kifli thangai tei rokno sawikya tamokhe borok aborokno bo poito khlailiya Jisu sagirokno barja bogui rema ulokhe Jisu sagri chisarokno borok chalai tongphuru nukjak phaikya bo borokni poito kebel tei busthaisa wngmano tui kutukha Tamni hwnba bo thangai bachamano nuknai rokni kokno borok poito khlaina nailiya bo borokno hai hini saka norok sungsar gnangui thangai bebak snamjak rokno koktoma kaham saklaidi poito khlainai tei baptisma naharnai borok bo muthangjaknai tamokhe poito khlaiya borok bo marja berjaknai poito khlaina rokni logi omoti dukmari rok tongano borok ani mungkhui mutai hemberokno rwkhlainai borok hamung sinia kok sanai borok sibirokno borokni yago khochawi naharnai borok mungsasik bisgwnang manui nungphano abo borokno haime khlaiman glak borok kulum kwsak gwnang rokni sakao yak berakhe borok hamui thangpinai Jisu chukna hawa kasama borok bai kok sabai kheno subrai Jisu chukna hawa tisawi tlangjaka tei kaitoni yagra bokhak achuk rwjakha hake sagirok thangai hainggunangui koktoma kaham saklaikya subrai khe borok bai baksa samung tangui borok saklaimano nungmari rok bai kubui hwnwi phunuk rwkha